Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana masih melihat video di YouTube channel ni. Hari ini kita akan discuss momentum analysis dalam bab 5 fluid mechanics. Jadi ada 3 perkara yang kita akan discuss. Yang pertama tentang control volume. Dan daripada control volume ni sebenarnya kita boleh derive satu equation untuk lihat conservation of momentum. Yang mana sebelum ni kita ada discuss tentang conservation of mass dan conservation of energy. So sekarang kita nak tengok conservation of momentum. So momentum ni adalah mass darab velocity. Dan subtopik yang last ni kita tak akan discuss kerana kita nak ringkaskan bab ni. Okay, so kita akan discuss sampai 5.4. Jadi control volume ni kita tengok definition dia sama dengan sebelum ni. Kita dah discuss. Control volume is the arbitrary region in space through fluid can flow. So arbitrary ni maknanya random region yang mana dalam region tu fluid dia boleh mengalir. So random region ni maksudnya tak semestinya control volume tu fix. Okay, sebab kalau ideal, kalau kita tengok sistem yang ideal macam pipe, memang dia punya volume dia tetap. Tapi dalam reality macam engine kereta ni, dia punya volume sebenarnya tak fix. So kita kena consider dia. Okay. Kemudian ni adalah gambar rajah untuk visualize control volume ni, bentuk dia macam mana. So kita tahu control volume ni ada terdiri daripada area darab length ataupun distance. So yang highlight warna coklat ataupun kuning ni, kuning yang gelap ni adalah area. Kalau kita bayangkan area ni bergerak daripada kiri ke kanan. So bila dia bergerak pada kiri ke kanan, dia ada satu distance. So distance ni adalah line warna biru. So area darab distance ni adalah control volume. So control volume ni adalah semua sekali volume yang dia lalu. Dan dalam control volume ni ada pecahan dia, iaitu control surface. So control volume ada 3 jenis. Yang pertama fixed control volume. So kalau fixed control volume, kita boleh kata sebagai fixed volume lah, sama je. So dinding pipe ni dia tak mungkin berubah. Kalau ada compression pun sikit saja perubahan dia. So kita assume kalau dinding volume tu memang rigid. Okay. Kalau macam pipe, bila kita pasang di rumah dan di bangunan, kita memang nampak dia punya location, position dia tetap kan. Okay, so dia adalah fix. Kemudian moving control volume ni macam aeroplane punya engine. Dia sebenarnya fix engine juga, size dia, volume dia fix, tapi sebab dia bergerak, kita anggap dia sebagai moving control volume. Kemudian kita ada deforming control volume. Contoh di sini adalah belon yang sedang bocor. So belon ni asalnya dia ada satu volume yang fix, bila dia bocor, volume dia berubah. Okay, dan contoh kedua untuk deforming control volume ni adalah engine kereta. So engine kereta kita tahu bila dia masukkan minyak, dia akan compress. So bila dia compress ni baru dia akan create spark. Spark tu akan initiate satu pembakaran. So pembakaran tu akan tolak piston ni ke bawah. So teori dia sama dengan balon tadi. Okey, kita nak ringkaskan cerita. So ni teori dia, macam mana daripada control volume ni kita boleh derive satu equation. So daripada control volume kita akan dapat equation ni, forces acting on control volume. Okey, so sebenarnya datang daripada equation yang basic. Okey, force ni ataupun momentum sama dengan mass darab volume. So daripada mass darab volume ni sebenarnya dia pecahkan. Mass ni adalah density darab dengan volume. Okay, mass, saya ulang balik, mass sama dengan density darab delta V. So daripada M darab V dia tukar density darab delta V darab V. Sebab kalau kita tengok contoh jenis-jenis control volume tadi, ada yang deforming volume kan. Kalau deforming volume dia berubah. So yang berubah tu kita akan letak delta dan kita buat integration.
So macam density, kita tahu density of water kita assume memang fix. Velocity pun kita akan assume dia sebagai uniform. Okay, kita dah discuss dalam bab 1. So kalau dalam kes ni yang berubah sebab volume, so kita akan integrate volume. Okay, dia asalnya daripada M darab V. So ni daripada teori control volume, kita dapat derive equation ni. Kemudian satu lagi adalah control surface. So control surface tu sama juga, dia datang daripada, kita nak kira momentum of the control surface ni, dia datang daripada mass darab velocity juga sebenarnya. Okay, dia sebenarnya datang dari sini. Cuma dia pecahkan sebab kita nak highlight perubahan ni dekat area. Okay, sebab kita kira cerita tentang control surface, kita akan create satu equation supaya dia delta A. So daripada delta A ni kita patah balik lah. Kita tahu area darab velocity ni adalah volume. So volume darab dengan density sama juga dengan mass. So mass darab velocity kat sini baru dapat balik M darab V. Okay, so dia ada relationship lah sebenarnya dengan control volume. Senang kata, equation control volume ni diubah dV saja. So dV diubah jadi V N dA. Dan N ni sebenarnya adalah direction. So dia tak ada unit lah. Dia cuma ada positif dengan negatif. So ni meter per second V. dA adalah meter kuasa 2. So dia akan jadi meter kuasa 3 per second. Jadi dia punya summary saya dah highlight kat sini. Okay, so ni adalah total momentum yang ada dalam kita punya control volume. So yang equation ni adalah untuk control volume, kemudian kita tambah dengan equation untuk control surface. Jadi kita nak ringkaskan equation ni supaya dia tak ada integration. So macam Bernoulli equation kan, bila kita simplify sebenarnya ada benda yang kita boleh cancel. Okay, jadi kita akan assume semua parameter dalam kita punya control volume ni ataupun flow dalam pipe ni dia tidak berubah. So kita tahu density, volume, velocity ni, benda ni dia boleh berubah kan. So kalau kita assume dia tak berubah, so dia akan jadi steady state. Apa maksud steady state? Perubahan dia dalam satu masa adalah kosong. Okay, pada jam 10 pagi velocity ni satu nilai. Kemudian pada jam 11 pagi dia punya value dia masih dalam nilai yang sama. So bila kita kira delta dia kosong lah, perubahan dia tak ada. So kita cancel yang ada bahagi dt, sebab kita tahu bahagi delta t ni adalah perubahan masa. Dan steady state ni perubahan masa dia sama dengan kosong. So kita cancelkan term control volume. Dan sekarang tinggal control surface. Jadi control surface ni integrationnya kepada area. Okay. Dan sebab kita dah ada term sebelah kiri ni ataupun term control volume ni kosong, so kita ambil total momentum. Semua ni adalah momentum untuk control surface ni sama dengan kosong. Jadi dalam kes yang fix punya value, macam area ni kalau fix, so bila kita dapat area yang fix, kita darab semua sekali dengan N, V dengan density, sebenarnya dia akan patah balik jadi equation momentum yang asal, iaitu M darab V. So total force ataupun total momentum tu sebenarnya adalah jadi equation yang simple. M darab V untuk out, kemudian kita tolak dengan momentum yang masuk, M darab V untuk inlet. So bila kita dah ada satu equation, sebenarnya ada satu case lagi kita kena mention. Sebab kita discuss tentang flow dalam pipe, momentum equation yang pertama tadi yang kita derive adalah M darab V. Okay, jangan risau, equation ni memang diberi. Dan satu lagi, kalau dia tak bagi nilai mass ke density, so kita boleh juga cari dia punya momentum ni daripada pressure. Okay, kalau kita nak check unit dia pun boleh. Unit dia sama sebenarnya. Okay, so M darab V ni sama dengan pressure darab area. So kita akan buat yang sama lah. Kita nak cari total momentum dia.
PA, pressure darab area yang masuk, yang keluar, tolak pressure darab area yang masuk. Okey, itu saja teori dia. Jadi kita nak tengok contoh yang ada dalam nota ni. Ada seorang polis, dia gunakan fire hose, okay, ataupun water jet untuk disperse a crowd. So dia tembak air ni, direction dia ke kanan. Velocity dia tembak ni adalah 30 meter per second. So ini adalah velocity yang masuk Kemudian ada seorang ni dia ambil pelindung, kemudian dia tahan velocity of water tu. Okey, kemudian dia suruh calculate berapa force yang dia perlu tahan supaya dia tidak bergerak. Okey, disebabkan momentum air tu. So kita dah ada V in, so sekarang kita assume sebab dia tak ada bagi nilai V out kan. Maknanya bila air ni travel 30 meter per second sampai dekat lid ni, dia akan jadi kosong. So dekat sini V out dia sama dengan kosong. So baru kita ada complete punya value. Okay, so dia dah ada jawapan. So kita buat M out darab V out tolak M in darab V in. So mass flow rate ni kita boleh ganti dengan density darab Q. Okay, sebab dia tak ada bagi mass flow rate punya nilai, dia bagi nilai volumetric flow rate. So density darab volumetric flow rate adalah, so kat sini kita pakai 1000 lah, senang Kat sini contoh ni saya ambil daripada buku. So 998.2 darab 0.01. So kita ambil yang out dulu. Out dia adalah kosong kat sini, tolak 30. Okay, jadi kita akan dapat negatif 299.5 Newton. Negatif ni indicate orang ni perlu tahan lid ni direction dia sebelah kiri. Okay, supaya dia tak tercampak ke sebelah kanan. Itulah maksud negatif. Okay, negatif bukan maksud nilai dia kecil, maknanya dia punya direction dia. Okay, ni ada gambar rajah. Water jet punya force ke kanan, positif. So force yang orang tu perlu tahan adalah ke kiri.